Шупашкар районӗнчи Шӑнкасри культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ Шуракӑш вокал ушкӑнӗ ҫамрӑк ансамбль темелле, анчах ӑна тӑван тӑрӑхра кӑна мар, республикӑра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Виҫӗм ҫул халӑх ансамблӗ пулса тӑнӑ коллектив пандеми вӑхӑтӗнче онлайн-фестивальсене хутшӑнма хатӗрленет. Ҫак янкӑс саслӑ хӗрарӑмсем Шуракӑш вокал ансамбльне пысӑк савӑнӑҫпа ҫӳрени тӳрех паллӑ. Юрий Сергеев ертсе пыракан юрӑ ушкӑнне ялти пуҫаруҫӑсем ултӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Виҫӗм ҫул вӑл халӑх ансамблӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. 40 ҫул ытла пурӑнатӑп ҫакӑ ялта. Клубӗ те пур, библиотеки те пур, магазин те пур, медпункчӗ те пур. Ҫав тери хавас пирӗн ялта пурӑнма. Ҫав тери хамӑн ушкӑна юрататӑп. Сӑвӑсем калаҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ тата юптарусем калакансем те пур. Вӑл шутра ӗнтӗ эпӗ те. Мана Роза тесе чӗнеҫҫӗ юлташ-тантӑшсем. Анчах та асанне тесе чӗнекеннисем те пур-ха манӑн. Эпӗ ҫамрӑках мар. Апла пулин те тӑрӑшсах ҫӳретпӗр. Ансамбле ҫӳрекен 11 маттур хӗрарӑм тивӗҫлӗ канӑва тухмалли ӳсӗме ҫитнӗ пулин те хальччен тӑтӑшах концертпа ялтан яла ҫӳренӗ, Шупашкарта хула кунӗпе акатуйсене илем кӳнӗ. Коми Республикинчен дипломпа таврӑннине те кашни хаваспа асилет. Ют ҫӗре каймассерен шурӑ тумлӑ шуракӑшсен капӑрлӑхӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Юрӑҫсем вӗсене хӑйсемех хатӗрленӗ-мӗн. Ҫак пирӗн костюмсем Пиллӗк тӗрлӗ, пилӗк тӗрлӗ мар, ултӑ тӗрлӗ кӗпесем. Сӑхманӗ, кӗписем чӑвашла, хушпупа, вырӑсла, пике кӗписем. Хамӑр тӑрӑшса спонсорсем пире пулӑшрӗҫ ҫак кӗпесене. Вӗсене уншӑн тав сӑмахӗ калас килет. Эпир ҫавӑнпа та хӗрарӑмсем ҫакӑнта килеҫҫӗ Шӑнкас клубне, питӗ савӑнса ҫӳреҫҫӗ. Халӑх ансамблӗн хӑйӗн шайне ялан ҫӳлте тытма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа Шуракӑш репертуарне пуянлатса, пултарулӑхне ӳстерсе пыма тӑрӑшать. Чӑваш юрӑ-кӗвӗ ӳнерӗн илемлӗ тӗслӗхӗсене ҫын ҫине кӑларассишӗн тимлет. Юлашки вӑхӑтра сахалрах тухса ҫӳреме тивнӗрен ансамбль кирек хӑш самантра та онлайн-фестивальсемпе ӑмӑртусене хутшӑнма хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Николай Семенов.